طبيب هو الذي يعرف متى هذا يحتاج إلى الدواء ومتى لا يحتاج إلى الدواء. دارجير ول منو أورو قشان وص دارجي محتاج كيندقن جني قشان وص دارجي محتاج يمس كيندقن بليد دي. نعم. فهذا إذا كان لا يحتاج إلى الدواء، أنا لو أعطي دواء يمرض. مثلا منو وص دارجي كازر محتاج يمس. بırak من وصغان وص دارن كازر بيرسيم ول كيرسينش أورب قلاد غوي. نعم. يعني أعرف مثلا هذا عنده يعني فيه بدعة منتشرة في مكاني لابد أحذره منها، لكن إذا البدعة ليست موجودة عنده في مكاني ولا يدري عنها أنا لا أذكرها له حتى لا أفتح له باب شر يتعرف على البدعة. مثلا مين بلسين بيدا وصنن يلن دي وصنن تراتن جيرن دي بلغل بر بدغات وتي تارال كتكين мен онда дейді оның осы еліндегі осы бидғаттан оны не істем дейді ескертем дейді оның қауіптілігін оның зиянын айтам дейді ал егер оның елінде ол бидғат тарамаған болса ол жоқ нәрсені мен не қылам оған айтып дейді егер мен оны айтатын болсам жоқ нәрсені мен керісінше нені жамандықты таратқан болам оны кең тарауына себеп болған адам болам дейді ал имам малик рахимахуллах قالوا له لا نراك يعني تفصل تتكلم كثير في اهل البدع لماذا إمام مالك كبر كسلر يتكلم لكن ليس كثير. إمام مالك كبر كسلر بس سزد منو أهل البدع بدعاتشلر ترالا كوب سلميتنن ده كوب سلميتنن ده باي خيمس نيوشن إمام مالك بدعاتشلر ترالا أيتاتن براك كوب تيرين ده أيت بايس أجاب قال علم الناس السنة أهل البدع يموتوا والسنة تبقى. سوغزة إمام مالك من عنده بير كريمات سوزير ده أيت تديده. адамдарға сүннетті үйретіңдер сонда бидғаттың иелері өледі сүннет қалады деп. Нам айна ахлул бидъа аллазина кану яъни заман имам малик заман имам абу ханифа рахималлаху аль-джамиъ куллхум заҳаб ва бақия хаула имам абу ханифа ва аль-имам малик ва имам аш-шафиъ ва имам ахмад рахималлаху аль-джамиъ. Ал енді имам маликтің кезінде имам абу ханифаның кезінде имам ахмадтың кезіндегі бидғатшылар қайда қазір дейді олардың барлығы кетті дейді бірақ имам малик имам абу ханифа имам шафии олар аллах оларға имам абу ханифа аллах оларды рахымына бөлесін олар қалды дейді олардың білімі қалды